Phade sini kathang kai torno singtini wo suri ui tongmani khulumui tongmani amokha bishas poito khlaiman bisingtei singtini jisho kringui tongmani norok tini oro phaimani kaisa bishas bishas tongawon bai nong nukha tabuk ang jishono bishas khlayo ani kono samung nugya hage sing phunugui manglak ang bishas khlaimani tamo ang jishono bishas khlaimani abo tamo ang nogo asugui tongkhe kono phano khlaiyangkhe ang nogo phano kono action khlaiyangkhe nogo phano kisa phano suriyangkhe bishas tamang buino phunugui manglak bujikhai bishas ni meaning tamo poito ang jishono poito khlai himani amonang buino bahike phunungnai sing slaijagi thangmani abo nukjak bahike nukjagi phainai o bishas no tui phari oro songgario poito tamo oboni chata chata poito tamo yabo sing silgui thangnai tinibo sing jishono je bishas khlai tongmani a poito bobotui jatni poito bobahi jatni poito tini tokhe khana khri jat abo kamai thangnai jat de srapchani bagi de bobahi jatni poito phari sing tini o bijapni bisingtei o saptani bisingtei wan chuklai poito ni kok sing bar bar khanaka poito khlainironi sakki jehetu sini bagi kaham example rijak tongo jagao sing borno nugui saima nango sini bishas actually bobo hayong na nang sini o kabang manrok kabang ma borok nanong nungnai ni ang poito khlayo iro ke bo phano saglak jai ang poito khlayo ni be pano poito khlayo khanai tini bai ek bosor ongoi thaka suri jai kisaphan suri jai khristan no bono singi deni bo sane poito khlayo ni ke borok a asik bosor jisono suriya kebo kiringa haipano poito khlaiman bai singe ke kiringi tomon bai abo tamu difference on bagi phari sing poito no tini kaham ke saima laino poito tamo ngake abo example bai se singro buji mannai poito tamo no hin bishas jisono sing poito khlai tongmani bishas khlai tongmani abo tamo actually phari puila wa pori wano belai khano oro kok ekdom khatung janai kok te kok kuthuk je o poito no explain khlayo tamo khai khlaina jiro poito ganang ongmani abo ongkha sing khatungmani abono mansuka hinma se hini sao sing tiniu je bishas khlaimani a bishas abo ang je khatungmani tamno khatungmani ang mathangjakha ang phiokjakha ni papni khoma mankha abono mankha hima se hini sao naidi tamsaro poito ganang ongmani abo ongkha sing khatungma ni abono mansuka hinma se hini sao ahaino khaliya ang u bas ngo thangai made malai amaiya abo kuno sondeho jono gya urumur abo siari hai nu hoi amaiya ekdom sai singje poito khlaiman abo mansugui nei ja a poito abo a khatung mano sing mansukani sau khatung masini tamo jisu kristo sino phaina phainai dorok tini oro kothai ang modupuro thangnai modupuro thangnai nang rona rikha a modupuro thangai de manno mai nang kunno sondero khlaino ang lamade korno ni sondero khlaino ang kam ke saimano sino ang thaya ko kinto ro tongi nang khatongi paikha ani bishas ang ro sogine tamondro go panda paine nogo thangnai o nogo thangnai hini wan sonau kinto kaisa poito se ang a kaitono poito khlaimano ba sunan thangya tola ni kokno sawa ang soginai sore sogi amai sinta ke khaigla ঠিক আমাইকে আ কাইতरो সিংজে বিশ্বাস খাইমানা মানসু কারি মানছে আমা থাংজাক নাই নরনো তিনি যদি সিংগা কেন্দ্র মা থাংজাক কারে হিনি সাইমানা গাও আন বাগै অর সাवनाय দি সিং নুগিয়া ফানো সাवै मानसु का हिमा सेनि साव सिं नुगिया सिं आ स्वर्ग बाहायं मै तका सिं साइमिया मरके बाहायं मै तका सिं साइमिया फाइफन आनि जिसु स्वर्गनि अखरि फायै a sorgo bahai sino saka tei morke bahai abo bonus ramoba abo bahai sino sapai ke abono sing bisas khlaike abon bagai duyo sao duyo tam sunai di agini borok kaitor bai kaham hinjak mani abongkha borok poito khlaima baise ni sao sing kaitoni mokolo kaham hini romjak mani abo ang poito khlaima bai ni sao ang ono poito khlaima bai kaitono poito khlaima bai sombob kaitorano kaham hini romi nai mano bisik sangati kotoro poito sini sina bishas
abo ereng ya বিশ্বাস bai kai tor sino kaham ni romanya khani sau kai tuni mokolo ari tongmani sumsok ganang tongmani sumjogo kosok klaijak thijak tongmani ni sau kuthi tongmani hamya tongmani kai tuni kena buji bunable ani kena angklang bono belai nai sirna bahai biporit kai tuni biporit tongmani abono kai to saka ang nono kaham ni rom khani sau poito tamo jinis nai di poito tamo jinis a poito no sing poito tamo kake obono tunju sing buji budi manai actually poito tamo oro sauna jitin bebak sengsar kai tuni kok baise snam jago honoi sing sawi manmani abong khasing poito khlaima baise hake nugya mani ni se on nukma mani rok snam jago ni sau tam sakana di tini ang o mokol bai thangje sal ta la thokiri bufang wafang tuima tuilang nungmani kurui tongma se khali se ni sau nugya ni se nugjago ni sau tam sakar buji khanablai nugya ni se nugjagi phayo tamo sini sere ro kurui ni se nugjagi phayo nugya ni se nugjagi phayo sai asai susak sing imai te harang man kolpon de khlaiman khaba ang ka kathang example du aun bagai o singje mokol bai nungmani joto abo kurui tongmase nugya tongma sabor nugjagai phaikya bahike nugjaka বিশ্বাস khlaima sing taga poito khlaima বিশ্বাস tabo mokol bai thangje bufang wafang numan kaitor tongo বিশ্বাস খরকসা সামনাইসা tongo বিশ্বাস onok samnai onok jehetu kakhaoboni malik khorsa tongo aun bayo sairo puil example nadi abel ni simi sengjago abel kaitono kainnislei teibo mani kaham barok mani abong kha poito khlaima baise poito khlaima bisingti se bo kaitor bai borok kaham hinjago tamni hinke bo barok mani abo kaitor bo sak no yasakha abel thui thangpano poito khlaima bisingtui bo tabo bo kok sawi tongkhoni sau abel kaitono poito khlaiman mani angje kaitono poito khlai himani aboni songa tamo male abel kaitono sobjeni jotoni kaham no yapar kahani sau abel naro je tongmani manui ong boni aro je mera kaham tongmani sobjeni ojorabo boni aro abono kaham sobjeni kotorte bonar kotorte kri abono bo sobjeni kaham no kaiton thani khabai khukbai yapar kahani sau sobjeni kaham sobjeni shreshto kintu kai sobjeni hamyano yapar man amkha poito ya poito ya tamno hin ang বিশ্বাস kori tamno hin ang sobjeni hamyano ang kaitono yapar mani free taunnom ni ang kothai kothai free tongpro to sing kaitono suri nai naigra nang free de tong naigra nang free de tong abo kintan bagi jor abo an bagi abo jora kaham yabo kaiton bagi ang free bolte nang bepak khlaiman ojor abo bulbu tabo jidi positive thangdi ang free o a free time ang game bo thengi mano ang je kono thengi mano kaiton bai stress to jora singri de mano ang busy haipan ang kaiton jora nai kongno buji khare ang samung tongai samung yak kare ang kaiton jora nai abong kha sobcheni kaham lori mani hamya jora no khe ang abono free no ang wanchugo free ro lang je kono khlai mano kitang je pro kaiton sobcheni best jora re wona abong khang busy tongman ang yak kare phai mani busy tongman ang kost tongoi tongmani পরিশ্রম মঙ্গি তংমানি আং কাইতন বাই মা ফাইকা আবং খা পইতো অরতাম সানাই দি তলাও থাঙ্গানো পাসো তাবো খানং ni kok phayo hanok theiyawi kaitonaro tisawi trangjak mani abong kha poito khlaima baise ni sau henok khoroksa elia khorosong khanang bolong yang khlai borok kuthini je kothok kuthini sat abono malli hani sau borogong je theiman abo tamo borok sai malli hani sau borok theiyawi no kathangai kaitono kaitor borno tisai tlang khani sau sukna hawo aun bagai oro sau hanok theiyawi kaitor noni kaitoni aro tisawi trangjak mani abong kha poito khlaima baise ni sau henok Bible asik details kori boni kintu oro sau ki hisano bo kaitor bai him kahani sau protiti stebo protiti himao kaitor ni protishobi kaitor bai him khani sau joto samungo kaitor bai tongkhani sau abong kha poito joto samuk kaitor kuriyong man abong kha poito ya ang kaitor no khibiri mani tini salsang bai kaitor ningang bai kuri tini salsang ningang bai kaitor kuri mining tamba tini salsang suang ningi jagarna tini salsang biri ningi jagarna tomong hamyo thanggarna abon mana nang kaitor tini salsang bai khibiri gra kha bahya
poito manino ang protidin kaitor bai himmani no compromise amon bagi oro saw hanok thiyawoi kaitor naro tisawoi tlangjak mani abongkha poito khlaima baise khorok sapano bono nukliya tamni hinke kaitor bono tisawoi tlangkha henok tisawoi tlangjak ma sekang bo kaitor no kha hamrikha hinei elam bago sawo ni sawo nadi borok khorok sano kha hamrinani ang saimia belai kothino ngan khorok sa borno kha hamrinani boni bisik se tamonang rang puisa joto kisu nangai thangol tamonang ge boni kabang mali sokri pheno kaitor tam sanai saiman bahai ke kaitor sing kha hamrinai poitoni dare সম্ভব ni saw poito no kari oi semaya kaitor no kha hamrinai ke bokni saw poito bo bhayong no na khabai ekdom khabe raja प्रभु आं आनिलिया प्रभु आं ताबुं दिनिसे थुयै थाङै रां पैसा दंथुं कुरि थुं जत जागा प्रभु आं दिनिसे आबुन बागै पयतो बाय एकमात्र काइतनि खा हामरि उइ मानो निसाव काइतनि खा आसिक जले जागै दं माने पयतो बाय हामै मानो अर सावनाय सयो पयतो ख्लायावै खरक साफानो काइतनि खा हामरि उइ मान्या निसाव आसिक पिरि kaituni thaneo sumsop khlai phaimani kaituni bokro jole jagai tongbai mani sing kaitor abono jisu christ ni bisikti joto thiklai pai poito khlaima bai kaituni kha hamri mani sangse kaitor sing santusto khlaimano poito khlainai naidi sini bai bisik suju poito ni dare সম্ভব jisu no sing kiringai kaitor no bono sing khulumui thang phaikyaba phaisinai thangsinai ni wan chungmani a poito sapsa khulumui bui location ka thangka hi thangai phaika khlai phaijaka thangai phaijaka aboya protidin proti muhurto ani abishas no ang songari ma thangnai bori thanibo borong thaniya abon bagai sato tamsa tamni hinba kaitri thani phainai borok bo kaitor tongo hinoi phia kaitono naituknai borok bo sokat dejaknai hinoi poito mase ma khlaidai klaio ni saw kaitona ro sini mungsasip ban thai tongo apono sing poito mase ma khlaidai ni saw sato saw ulotamo ongnai ongya bo sawi maina uino nuwa kaitor samano khnawui abongkha poito khlaima baise ni saw nuwa ni jorani sakang pithibio kuno dino flat phayako khamke bujinyal di pithibio wai sapano watui asikle amaikle phayako kuno dino bo tolati tui phayako sakati phayako amai ongya ko kuno dino bo kintu kaitor sakable nowa ang jotono dongso khlai pai pithibি ang dongso khlai bai besine tineo je murangui tongbai mani je lungangui tongbai mani tui thangbai mani abo jotto ajorao mo amon bagai aje tineo chokleng keleng nuk jaman abo jotto o aron sijago abon porno gotonan porno nuwa poito khlaima ba kaitin ko bisas khlai kaito saka ang tui kotor horsinai bohini man khamo abo bahayongi man nei কিন্তু বতাম সাকর নোয়া কাইতর সামানো খানামানি আবংখা পয়তো খাইমা বাইছে ব কাইতনি ক খানাউইছে রুম তোর স্নামহনি সাক কাইতর সাকা রুম কতর স্নামনি বসনাম খা ওয়াটি ফায়াকো বুই মিনি খা কাবাং মানো বুই মিনি খা হাল ইয়া কারি মানি আবংখা পয়তো ইয়া আলি সুয়াই জিতে যে উকলক ফাসিং না হানায় আবো পয়তো ইয়া ang tuni asik jora 5 bosor jisu phaikia 5 bosor tongai ang tuni 1 bosor ni simin nahari phaikia ang tele magala khahini hinmana bo poito ya kasar ma jora ya kari thamana bo bishaisia kebang ma borok bai borok kok banglai suri mani komedi pai manang nukha poito khlanya kok bangai kok kathala yaungoi suri pai mani suri ya ong manang nukha bo poito ya sengsani mani maya ngui suri kaitor ba kiring yang mana bo poito ya aun bagi oro saw hake a bisingni haboino bo bai bini hik sarok mathangjak siwo omotui khe bo sengsano majra bero hake bo kaitor bai kaham hinjak mani abo poito khlaima bai se hinjak unsa noa sengsani borok kabang ma borok mini laikha abora tamong khaini hin laikha haipono bo poito khlaima bai bisas khlaima bai nije bo mathangjak kha nokni borok mathangka a poito tamo amon bagai oro porewano abraham ni kokno kaitor abraham no rina hinmani o hao thangdi hinui hinmano abraham khnamani abongkha poito khlaima baise boboro thangei tongkha
abo sawi maina wino bo bini hano khibi ui thangka or hini kaisa jagao boni puro stakjak matanyok kholomo kaitor bono ringkha Abraham ning dini jaiti masak yakari dini hano yakari dini jagano yakari ningani logi fikring thadi ni bo singya o kaitor ningano boro talangna nai o kaitor ningano boro talangna nai bo abono khibi se bo rini tambo tongoi se thangte thango bo kaitor no বিশ্বাস খাইমা বাই বাবু ইয়াকারি ফাইমানো ওইতো খাইমা বাই কাইতনের প্রতি বিশ্বাস আমন বাকি অর সিং সুক নুগো ননি সিমি কাইতর বনো রিনা হিনি কক রিমানি ও হাও ব পইতো খাইমা বাইসে ফাতারসা হাইকে তঙ বরিনি তামো ইসাক তে জাকো বাই তংলায়ো বরক ব কাইতর বাই আ ককনো কক রিজাগো হনি সাও বিশ্বাসনি বিসিংতেই কাইতনি বাগৈ কষ্ট সয়মানি কষ্ট সইমানি বিশ্বাসনি বিসিংতি অর সিংনুগো দশ তামনি হিনবা কাইতর কাটছেইতি সামানি আ টাউনো আব্রাহাম নাসিগি দङ অ টাউনো খা নক থাই ক্রা খেতি সেজাখনি সাও সিংহিনি মানো অ আব্রাহাম তামো নক থাই কারকনো নাহার কা হামালে কাইতনি আ পাইথাংনি সাল ওল্ড টেস্টমেন্টও যিশু খ্রিস্ট ফাইনাই হিনি गोबां জায়গা ভবিষ্যৎ বাণী খালাইকে বড় কাসানে থেকে আমন নু খর খানি সাও kasalni theke borok nugo horkha amon bagi oro singnugo 11 ni simi sara bo basa manliya phano ogo basa sumani abongkha poito khlaima baise ni bursu khaithangka sara basa ma yongui tongkha kintu bo bishas khlaima bai boni bohogo basaung khani saw kaitor bini kok nari gano hini bo kha khibi sugui tongo hini saw kaitor kok nari nai bo kha khibi sugui buthar sugui tongo ni saw abong kha poito baro saw hake Abraham thuina ka supano a borok khoroksani bisingtino nokhani athokiri suk tuinukhungni hasing lekhabaya sak bosong kebangma okhor kha abong kha bishas bai Abraham no kaitor kokri kha nini bosong nang hamari khlaina ni a kok sinopuri kha abong kha bishas bas ngo tamong mo jani sini belai wana mungkiri mung phayo a wana mungkiri mung poito no tola khiklai de paiman aken ni a poito nya poito ab kusuko tong sobse bo kai torong kha kathang bo tong hiang saima de dilang wana na nya tasi wana mung phayo bona balada kitu kuiri je kai torong mayaro khai ekdom khibe sugoi o wana mung ya kobor khai thang mana mahiya তেরো পরিবার ও বড় পইতো খাইই ন থইবাই খা কাই তোরনা হনি কক রিমানি আবনো বরক মানলিয়া তামখে হাকসালো তংতো তুই আবনো নহনো ইয়াচাক সকা ফিয়া বরক ও সংসার ফাতারসা তেরি ফুজি হাই গসি খানি সাও সিং মা গসি লাইনাই অর তামসা অর যিশু খ্রিস্ট ককনো সাও কসালনি থাকে যিশু খ্রিস্ট নহর গাও ককনো সাও বরক যে মালিয়া হিনি সামান্য অর সাও তামো বরক asik jaga jomi yak kari tam khaimane refuji hai tong khani saw sing butini refuji sing tini sukna hani nagorik citizenship singongoi thangka sing o sangsaro refuji se srapsani bagai se sing phayo abno sing gosi mananai gobangma borok orobo sorgo nai tugo orobo aram nai tugo jesana musungo abo bisaisa abo poitoya karon ang kaitoni bilde thangai ani tongthomung kaitoni sajagi oi tongthomung abo poitoya ni kaitor hamjang mati tongthomung tongthodi kaitor hamjang mati samung sari abo se 14 poribano omotui kok sanai rok borok sakni bagai se har utugo abo haino sijago borok khibi oi kabumani a hano korok borok wansuglia o hani kok wansug mate borogaro kifilna lamaman khamon nisau nai diora tamsa old testament moses song yakari thangka tola poriwan sing kipili borok tei kundinam thangli angani jaga thangpina hini ke okhano poitong khabo tei kipili thangya jat jisu ang phaikya abo tei kipili thangya jat abo nongkha poito ang upili tei naharli abong khani bishas ang teisa aino ani jaga thangpinai abo ni poito ya bai oronugo 17 abo ongya ui borok manna musungmani o ha ongkha tebo kaham abo se kaitoni aroni ha hake kaito borok bai
ning sini kaitor hini ringjaknani lasijagya tamni hinke bose borokni bagai taun khungsa tiar khlayo sini bagai taun khungsa tiar khlaikani saw sing zon bijau porke saimano norni bagai yangs sukna hawo nok samsona thango Jerusalem katal samsona thango a Jerusalem katal ni citizen dok sing abo sing aun bagai oro sing nugo je sini bagai je baskang ni je ha himani a ha o sangsar liya khatung jang ni sini sobjeni koton ke a jisuo kaitini hawo kaitini sukna hawo khatung jak thai thongoni saw 17 pore bano kaitor Abraham no potilioi furo Abraham basa Isak no yafari rimani abongkha poito khlaima baise Abraham no kaitor bai ko lijago haifano bini basla khoroksa susuk no bo rathanna tiar tongoni saw Abraham poito dekhlai kaitor nai gra na henei boni basla masa susuk no nawoi ning ore pokhang ore phatayong khana ore phatayo tlangi ni basla no barok dihini saw bo kintu kuno posto singlia kaitor no abongkha boni বিশ্বাস kaitor rikha kaitor tlangnai boni বিশ্বাস abo 18 kaitor bono hai hini saka Isak ni bisingtei ning bosong mannai Abraham sawi mansuka kaitor Isak no kuthui ni muthangei mano hake sana thangke Abraham Isak no kuthui ni kuthang manphika poito khlaima bai kaitor thani barona hini thangmani tana nai phose ulo mera bokorong bai borong jubre buljak jak abo bosoi Jisu Kristo ni protik sini thimani jagao Jisu Kristo thipainai okok ni kaisa sampili Jacob bai Esau ulo hamjanai hinoi Isak hirmani abongkha poito khlaima bai sini বিশ্বাস nadi বিশ্বাস sini bagi bahai sini khatung manabo sing mansuka himani বিশ্বাস kaitono kha hamri mano himani te bas kamo sini bagi hamari phaitong hini poito khlaimani hanya tonglak sini bagi sing mathang kha sini poito bai sing mathang jak nai tamni hamyang nai bas ngo thangai sini ang bai a বিশ্বাস bai sing matong nai thina nogo Jacob Joseph ni basla khorok ni hamari rimani abongkha poito khlaima bai se bola thasung tutui kaitono suri langkha ni saw poito tamno hin male kono excuse kurui latha sung tutui kaitono hambai ri langkha ni saw maneno thia sak jara last muhurto jara kaitono suri oi khulumui thangka phan tosa sak kaitono bagi khasik langkhana a borok latha sungoi se kaitono hambai ri suri thangka ke borok tam khai suri khana phari sing kaitono paithak jara olang mani paithak jara sing kaitono faithful tongano 23 musi asai buma bu phasong bono nokhatal tham jara hoi tormani abongkha poito khlaima baise bongkha serai nai thok abo borok nukha hake borok bugra tagi mano khanaya ongmani kiriliya ni so ro serai nai thok ni so bo buma bu haton nei jin serai nai thok jaya tongna hake bible siman abo tamong khana abongkha kaitoni mokol toi ha man ni so mokol bai am moses ni pesna taw bai kaito tubukha am mokol bai nahar ka ni so an bai a moses nai thok ni so kaitoni mokolo aun bagai oro Pharaon raja joto serno buthari paibai de ni sapan se borok tal tham hui toni man khani saw risk na hui life no risk na hui abongkha বিশ্বাস poitong abono বিশ্বাস 24 pore bano musi sikla sogoi bo Pharaon ni basajek ni basla honoi gosina soya ongmani abongkha poito khlaima baise srapsani bagai somjogo tongthoklai tongmani slai kaitini borok bai baksa satok jakmano se bo hamjago Moses Pharaon ni raskonna bononogoi hamjagai paliwine bo rajkumar nong khata suja kotha kintu botori logoi saimani pekha ang Hebrew sase ang kaitini borok se bo bahai ke a mehel no yakari thangma khana rangsak no rangsak ni jaga no bo bahai kare yakari thangma khana raja tongiman khamo baro abono bahai ke yakari thangma khana hi ang Hebrew se hene takjak matanyo khulumna bai ang tonglia takjak matanyo khuluman jaga ang tonglia hene bo bahai yakari thangma khana amkha বিশ্বাস khlaimani bisingti poito sinotamo khlaimai atong amon bagai sing jisu poito khlaimani a rang puisa ni slem kotor kuk saise sing hini mano pithibin joto borok
kaito no mayarok no kari pithibini jotto borok aboni pesone khasi laijak aboni pesone aboni bagi jefanu khlaimano borok buthari mano batpar saimano tatal saimano 2 number khlaimano jotto jaga thangimano kintu paithagoke aboni paithangni je bichar botongo oro sawo ang porifini toisa sabsani bagai somsogo tong thoglai hini sawo amoses abono kaitoni mokolo sajageni bai abono yakkari phayo abonka bishas ni bagai bishas poito tam khlaimia to 26 Egypt ni bebak rangrini slai na joro sawo Egypt ni bebak rangrini slai masia ni bagai hamya hinjakmani abose hamkogo honoi bo sawi mansuka tamni hinke bo only manthanyo se naharo hani sab bo saimani paikha a rasmehelo je rang riksha tongmani abose tebo kaham kaitor sino boni sukna harina thangi dong kaitor sino mulloban boni mathang muno sino dikha mathang muno tambai sunai ro pithibini kono manai sujanai kri pithibini kono manai bai paimeni bagai jisu ma thai payo amon bagai abo ereng ya abo heleng saya 27 Musi bugra jolimano kiriyaui Egypt ni okhori phaimani abongkha poito khlaima baise mokol bai nugya kaito no nugma haike bo krakhe tongkha ni so paithoke bo kaito bai malai khable pura baibelo keni sahos gri o kaito nini makhano phunu di hinna ekmatro moses no nugo prabhu nini makhano phunu di ni so kono jaga mai jaga sija kriya ekmatro moses kaito thani demand khlai prabhu nini makhano no phunu di apno kaitor bobai porichoi debo ningano nu an makhana nugui magala ang tongo haipa ningani ulti phan naisi dihini sing khaira ba sing thithangano an bai no phunukliya hani bo ulti phan naisi dihini o holong besar dike yagri thanai hini himan sing porikhana bo holong besar bo abo bongkha jisu christ ni protik a jisu christ ni joli mani abo bai bepak holom jagai thangmani jisu ni bisingo sing thanchokman bising dike musi bugra joli mano kiriyawoi Egypt ni okhori phaimani abongka poito khlaima baise mokol bai nugya kaito nonong ma haike bo krakhe tongkha 28 Israel lokni puilani basa salarokno butharnai suari buthari manya tuike bo yokmater khlaimani abo pia duglamo thui sarsa dihini dagimani abongka poito khlaima baise ni saw izi phawo butharnai ni suari je puru thangka aro je nije duglamo merani thui siljak adu kalamo sini habi hani kaitro kogrijak bishas bai kintu je bishas khlaibo abdu kalamo thok thui bu phuliya merani je bishas khlaibo phuliya izibro 29 hakung tui ba suma haike Israelo tuijlang kasak tui ba soi manmani abongkha poito khlaima baise yang Egypt sarok abohai basuna naiphuruke borok tuyo kölugui thui bai khani saw poito khlaimani tamo a lohito sagor tui kasak tui borok hakung haike se parongoi thangni saw tui se tui no noroi nai kintu Egypt poito khlaiya borok parbongoi male borok thui bai khani saw poito khlaiba bai sing parongoi mano 30 Israel Jericho-ni sok dewal no rekeri nokha salchni himgrungma ni ulo osok dewal bai thangmani abongkha poito khlaima bai sing ni saw kaisa Bible non Bible related kaisa boy anaro tongo discovery hini aro Jericho ni je the wall abo je dong sabo ses tong manabo anaro tong Jericho ni wall kaito je bisi koi a wall je sabai mani abo tong tak phan tong khabo a wall asike kotor ni sawo a wall no sabai ni Israel belai kirijak laika sing bahai ke a wall sabai nai sing ayang basmo sing parong nai kanan hawo Israel lokhe wan chu gabo sini juddu na hini nai কিন্তু কাইতো সাকাবানি যুদ্ধ সেন্দ্র নিয়া নরক পয়তো সিমিসে খাইতো নিনি সাও আম বাই বড় তাম খাইকে হামালে আ ওয়াল ন বড় 7 দিন 7 নাকারে 7 বাদ গরু দিনি সাকা নরক গরু দি সিমি খাইদি দেখুন খাই না গিয়া তামনি গরু খাও বর্ণ বিশ্বাস নরক বিশ্বাস যে তোমা সিমিসে নাইও কাইতো আপনো থাইয়া করনি সাবাই রে পাইমানো আম বাই বিশ্বাস 7 বার গরু খা আ ওয়াল বাই কো আগি থাকা 31 বালিক নাই রাহাব সিংসাইমানো রাহাব যিশু খ্রিস্টনি asaimani bosong khobjago balik nai rahab kaitini kok khanaya rok bai baksa buthajaknani yakni yokmani abongkha poito khlaima baise tamni hinke bo huijagui naisomnai rokno kaham khe yasak sokka kaitini borno yasak mani o balik nai horoksa burui naidi rahab asik poito khlaya rajani bisingo bokhoroksa poito khlainai
amukha bishas khlaima bai ni saw poito khlaima bai ni saw 32 angte bo sanai de Gideon Barak Samson Jepta Daud Samuel te der rokni kokno sanani ani jora kwbang kwrwi poito khlaimani bisingtwi se borok asik harok bai soba nanglai mesen kha borok ongkha katsi samung soino khlaikya hake kaito rena hni kokni mano mankha borok singhoroni bukhuk muthuk pahni saw poito khlaima bai sini kena ari no sing joi khlai thangmanai sini kena ari sabo buini do phade ani kena ari ani thamsi soitani samung soitan anu kebeng man abunang meseni thangna nangnai tiri khe ani joli mani je jinis kaitor bai anu kebengo je jinis anu jisu bai salir nan khlayo je jinis anu suri mani kom khlayo abonong khan kena ari dorok saimanai laipo je puru khlayo sabo anu jisu bai sali tamo jinis tamo things anu jisu bai sali bobo anu poito komiri abono ongkhadini ke ari abono ning joi khlai parongai mathana nangnai 33 kirima singsa hor butharka sengbai tani butharjaknani yokha borok phan kri phano phan ganango kha borok kra gungoi sobo buini sengkra no mesen khani so poito khlaima bai meseni thangkhani so meseni thangte thangkhani so sini o langba bai sini kabang ma mesen thai tongo sini kabang ma durbolata tongo an bai sing meseni ma thangnai aba 35 nisi pori thangnai ang poito khlaima bisingti burirok sakni borok no kuthini kathang manphika kabangma sing burirok nugo ayango Elia songkotona rogo raja rogo singnugo bisas khlaima bai boni cher rokno mathangmani rok singnugo baksaba mathangjagei tebo kahamke tongnatei khe phiokjakna naya ongoi satokjagei thibaikha baksaba lengjagei bujakbaikha baksaba khajagei alongo dajakbaikha najik bisas poito khlaima bai a poito no yakaire butharjak thung jelo chopjak thung tobo a poito no yakaira bongkha poito abo asik sanghatik kotora bote khibinai jaitia borok kholong khitarjak baikha borok kosok noikhe ratharjak baikha ni sawo borok sengbai butharjak baikha borok mera bukur eba pun bukur chumui tongbaikha borok buma manliya gaja borok satokjak baikha borok hamya khlaijak baikha ni sawo bisik naidi poitoni sakki kwbangma tongo butharjak baikha tota sujak baikha haipano a poitono yakarliyo ang jisuno poito khlayo ani poito ereng yo tinio ang kaisam murti no poito khlai to ka bang khibi than kuno ya karnao cheng tatal itang kubui no poito khlayo 38 borok no manmani sangsar kepal kabo borok rifuji haike hasing panthoro tei hatayo uro ma tongbaikha borok harung rogo tei hakorogo ma tongbaikha ni so a poito ni bagai borok oro bolong rogo hate rogo ma tongkha bisas ni bagai hini so kitu sing tiniwo kisisa aram ni bagai aji suno sing pogoi thangi mano abhai 40 pori mathak seon paikha omoro bebang no poito ganang ongma bai borni kok bisikse sajak haipano se kaitor rina hni kok rimano borok manliya tamni hinke mandiya meaning aboya je Jisu Kristo borok khatungoi na singlaikha a Jisu Kristo bai thangnung na musu phan nugli yakokno sao tamni hinke singno tebo kaham khaina bagai kaitor sabui tongo a Old Testament ro sa se poito karakhe basai to hake single man kha kongno buji khare borle manmai hinise khatungoi sa asik tongke single man kha sini bai phaithangka an bagai ro sao tamni hinke singno tebo kaham khaina bagai kaitor sabui tongo bini sapmani khe ahai borok singbai baksa simise kaham khlaijak baina hinisa an bagai phari sing poito rak laino poito ni somga tamunga kendro gomno kaham ke porne di